Ok, nyob zoo na, tag kis no ces peb cov niam tub peb kuj yuav mus tab laj thiab na yom. Ces yuav coj peb tsoom phooj ywg sawv daws mus seb peb mus tab laj peb ho mus yuav tau dab tsi, thiab uas tab laj nyob rau Nplog teb Luam Phaj Npaas no nws ho muaj neeg coob npaum li cas thiab. Chim no kuj yog li ntawm uas 6 moo tawm lawm ces tej zaum peb mus txog tom tab laj ces kuj yuav tsis tshua muaj tib neeg coob lawm thiab na yom. Tab sis yus coj coj me nyuam ces yus mus lig zog li no ces thiaj tsis tshua sib sib txiv thiab na. Ces kuv poj niam peb yuav mus na yom, peb mus coob npaum no na, ces cia peb mus seb muaj dab tsi na. Txhua txhua hnub, txhua hnub neeg coob dua no. Tau mas ntau tiag tiag li mas. Tseem tsev, tseem tsev ntag. Ces no ces peb kuj tuaj txog no tab laj na, tab laj ntawm sawv ntxov nyob rau Luam Phaj Npaas os, lub tab laj no na. Nws yog ib lub tab laj uas muag zaub xa na yom, muag zaub nyuj thiab zaub nyo ib yam li yam Nplog pheej hais na. Ces kuv thiaj nyiam nyiam mus rau lub tab laj no. Txhua txhua lub tab laj yeej muaj ntau nyob rau hauv Luam Phaj Npaas thiab os, tab sis mas txhua txhua lub tab laj ces lawv yeej tuaj txais zaub ntawm qhov chaw no coj pais muag rau tom lub tab laj tom tej tab laj xwb. Ces yog li ntawd sawv ntxov tsees ces cov zaub, cov tsheb thauj cov zaub no ntau ntau tuaj txawb pawg lug na yom. Ces lawv muag las khas xoo xwb ces nws pheej pheej yig na, ces kuv thiaj nyiam tuaj lub tab laj no. Sawv ntxov mas muaj txhij muaj txhua na, muaj txog tej tsiaj hav zoov muaj ib puas tsav yam os. Tab sis cov tsiaj hav zoov ntawd nws ho tsis nyob rau thiaum no na yom, nws ho nyob rau thiaum sab tod lawm. Ces thiaum no ces nws muag zaub xwb no na, ces kuv nyiam noj zaub xwb ces kuv thiaj mus thiaum muaj zaub, muaj txiv lws suav, muaj taum, muaj zaub qhwv, muaj zaub ntsuab, zaub dawb, tej pawg tej pawg ntxim qab tshaj plaws li na. Muaj ntsuag tshiab ntsuag qub los muaj kua txob txiv lws ib puas tsav yam, nrog tau tej nqaij nas nqaij noog los yeej muaj txhij muaj txhua, nqaij npua laj npua phas nqaij nyuj nqaij twm los yeej muaj tag li os. Ces thaum kuv los txog ntawm no ces kuv kuj pom cov kua txob loj no ntxim qab na yom. Ces kuv kuj yuav yuav cov kua txob loj no coj los mus cub thiab coj mus muab nqaij tsuav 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 xyaw txuj lom, xyaw ib co kua txob me kom qab qab ces muab ntim ces muab cub tau siav siav los ces qab tshaj plaws li na. Kuv nyiam noj tshaj li na, ces txog no ces thiaj muaj cov ntxim ntxim qab ces kuv thiaj yuav kiag li qhov nej pom no coj los mus ua noj na. Kuv tus txiv tsev lawv ces lawv tsis tshua nyiam noj rau qhov lawv nyiam noj nqaij ntau yom, kuv ces kuv nyiam noj zaub ntau, kuv tsis tshua nyiam noj nqaij, thiab kuv tsis xav kom kuv rog rog na yom, rog rog plab zais zais ces kuv tsis nyiam, ces yog ntawd kuv thiaj li noj zaub na. Yog peb cov niam tsev txiv tsev yog twg xav noj kom yus xaiv xaiv xij no ces txhob noj noj nqaij na. Kuv tus me ntxhais, kuv coj kuv ob tug me ntxhais thiab na, tag kis no na kuv cia kuv tus me tub nyob, coj kuv ob tug me ntxhais nrog wb niam txiv mus thiab. Thaum yuav noj tag ces kuj yuav mus ncig seb puas muaj tej yam ntxim siab na yom. Nyob rau sab nram no no ces lawv muag nqaij os, lawv muag nqaij npua phas, nqaij npua laj, nqaij nyuj nqaij twm. Sawv ntxov tsees no ces tej muaj tej siab ntsws nqaij nyuj twm ib puas tsav yam ntxim ntxim qab kawg nkaus li os. Ntxim qab kawg nkaus li tiam sis kim zog thiab. Tas li ntawd los kuv ho tsis tshua nyiam txog cov noj cov no, es kuv nyiam zaub xwb ces kuv thiaj tsis saib li, thiaj li saib zaub xwb. Dag xwb os, ntshe kav niag tsis muaj nyiaj xwb os cas. Tej no ces yog tej khoom uas lawv muag nyob rau lub tab laj no. Yog koj pais yav tav su ces nws tsis muaj lawm na. Cov pob tsawb no ces yog cov pob tsawb tom tej hav zoov es lawv muab coj los ntov coj los ua xab ua laj ua ub no noj qab qab kawg nkaus. Kuj yuav pais qhov no lawm pub tod yuav ib lus cov zaub no, cov zaub no coj los mus hau noj. Qhov twg los yuav zaub yuav zaub yuav zaub xwb os, ntshe yog tsis muaj nyiaj los cas pheej yuav yuav zaub ua luaj. Cov zaub no ces lawv kuj muag pheej yig xwb os, nyob rau lub tab laj no na. Cov zaub no ib lus no yog nws yog 5000 xwb os. Yog tias ntawm qhov lawv txais coj pes muag lawm no ces cov no ces nws yog ib lus 10000 na yom, ib lus 10000 lawm ces thiaj li nyiam mus yuav ntawm lub tab laj no, nws yog tab laj es xoo na yom, las khas xoo ces nws ho pheej yig thiab. Xav rau cov txom nyem li yus thiab mus ncig mus yuav noj cov zaub no, thiab cov zaub no los nws yog ib co es tuaj tshiab tshiab xwb na yom, nws yog cov tuaj tshiab tshiab xwb. Ces cov zaub nws tsis tau ntsws tsis tau zoo li cas li, nws tseem tshiab tshiab coj los hau muag muag thiab qab qab. Yog cov uas lawv coj los txais muag lawm ces nws daj daj thiab nws txhav txhav na. Sab nram no ces lawv muag cov zaub lawv cog, cov no yog cov mej khab uas lawv cog na, tsis yog lawv txais, cov no ces yog cov uas lawv cog lawv coj tuaj muag sawv ntxov. Hnub no los kuj yog ib hnub pos pos huab thiab, los nag tsawv thiab ces nkaum tsawv thiab. Tej zaub txhwb no mas ntxim qab tiag tiag, mos nyoos xwb os. Rau nram no, sab pem los ntxim qab ho sab nram no los ntxim qab li. Es kuv thiaj li los mus yuav dos, yuav zaub txhwb thiab yuav zaub txhwb nyug na yom, yuav zaub txhwb nyug coj los mus tsuav xyaw nqaij cub hauv kuv cov niag kua txob puag ta kuv yuav na. Yog leej twg nyiam noj no los kuj ua na, qab kawg nkaus li thiab os. Lub thawj zaug uas kuv noj ntawm nplog na yom, nplog ua kuv noj mas kuv nyiam kawg nkaus li ces no kuv thiaj xyaum kiag tus xub los mus ua lawm tiag. Thaum kuv ua tau nws kuj qab kawg li thiab ho. Kuv tus me ntxhais nws maj maj noj khoom no yom, nws maj maj noj khoom ces nws tos tsis taus ces nws thiaj txhib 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 tias, Me, tsuag tsuag kuv nqi khoom li los no ces kuv thiaj li coj nws los mus yuav khoom os. Kuv tus txiv tsev los kuj nrog wb mus thiab na yom. Txog qhov no ces kuv pom cov txiv lws suav no ntxim qab dhau lawm lauj, ces yuav tau yuav ib lus coj mus ib xyaw qe. Kuv mas nyiam noj ib co a ham uas tsis muaj leej twg nyiam noj kiag thiab. Nyiam muab cov txiv lws suav no hla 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 ces muab kib kom siav siav ces muab xyaw kib, roob cov qe rau kib xyaw. Kuv mas nyiam noj tshaj plaws na. Mas nyiam noj ib co a ham ntxawv txawv txawv rau kuv tus txiv tsev lawv tsis tshua nyiam noj no lawv tias, Cas koj yuav noj ib co a ham ntxawv luaj li, peb noj es twb tsis hnov qab li thiab, cas koj mus nyiam noj luaj? Tab sis mas kuv nyiam nyiam noj na, yog rau kuv yog yog kuv tuaj tsis tau li los kuv nyiam noj tej yam a ham ntxawv txawv lawm. Hais tias tsis xav kom nej tus niam tsev tsuj rog no los kuj noj yam li kuv noj no na, noj li no mas tsis tau yuav